se retourne. Je l'ai, elle est au bord de l'étang. Ah. Le train était dans la bannière. Moi, c'est pas le même dans la partie. Ben non, hein. Je suis en train de la filmer, hein. De le filmer, c'est le mâle, là. Ça, c'est la femelle. Avec le bec aussi jaune. Elle a une tache en dessous du cou, c'est la femelle. Ouais, mais le bec est fort jaune, orange, hein. Oui, c'est la femelle. C'est le mâle, je te dis, moi.
c'est la femelle. Parce que la femelle, elle a comme une tache ici en dessous. Ouais, c'est brun, hein.